Guie, mbo'ehára Uber avei omoakãva ko aty, mbo'ehára Sabina Ovelar, mbo'ehára Felipe, Ateneo omotenondehára avei, mburuvichakuéra, táva Emboka'apegua peiméva ko'ápe, opavavetévape g̃uarã emaitei horyvéva. Péina ko pyhareve porãitépe, ñaime jepiveguáicha ko'ápe, ikatu hag̃uáicha ñamomorã, ñamomba'eguasu, jahupi yvate yvateve pe ñande reko, Paraguái reko. Angete pehecha umi mitãkuña, mitãkuña'i ijapytepekuéra, karia'y, mba'éichapa ojeroky, ojerokykuaa, ñanemboretia'e, ñanembovy'a, ñanembopy'arory. Ohechauka ñandéve pe Paraguái rekotee ha mba'éichapa ñahendúvo jahechávo ko'ã mba'e pe ñane ñe'ã, pe ñane korasõ otytýi mbareteve ha ñañandu pypukuve pe ñande rapo. Ko'ã rupi ñande jaikuaa moõguipa jaju, mávapa ñande ha ma'erãpa ñaime ko'ápe pe ñeporandu ikatúva jajapo. Pe ñaime ko'ápe ikatu hag̃uáicha jahechakuaa ko'ã mba'e ha jaikuaaka jey. Pe Ateneo de Lengua y Cultura Guarani rembiapo ymaite guive ha'e hína pe jekuaauka ñamog̃uahẽ opavavévape ko'ã mba'e ha'éva Paraguái mba'eteve ikatu hag̃uáicha mitãrusu, mitã'ikuéra oikuaa jey ha ha'ekuéra omomba'e guasu jey ko'ã mba'e porãite jaguerekóva ko ñane retãme. Ko ára Guarani ñe'ẽ ára, ohasaramoite tavarandu ára ha og̃uahẽmbotaite. Guaraníme oje'e chupe pumbasy ha España ñe'ẽme oje'e chupe guarania. Ko 27 de agosto hi'arambotýta hína peteĩ karai guasu ojapo va'ekue peteĩ pu rory, peteĩ ijojaha'ỹva oñembohérava guarania. Péva José Asunción Flores ombotýta hína ha'e 120 años. Ha'e heñói va'ekue 1904-pe. Ha heta oiko rire, osẽ sapy'a chupe peteĩ mba'e neporãmbajepéva, ko'ág̃a oñemohendátava umi mba'e tuichavéva apytépe. Ko ary pahápe oúta hikuái ñane retãme umi poguasukuéra ambue tetãmegua oĩva UNESCO-pe, ha ápe oúta ha omoneĩta hikuái pe guaranigui oiko hag̃ua Patrimonio Cultural Intangible de la Humanidad. Ha ñane mba'e ha upe ára guive oikóta avei pe guaranigui ko yvóra, ko yvy ape ojehecharamóta, oñemomba'eguasúta ha oikéta pe umi mba'e ijojaha'ỹva apytépe. Upéicharamo jaguereko ko'ápe javy'a hag̃ua, 2025-pe Guarani ombotýta hína cien años. Cien años ipu'ypy va'ekue pe Guarania. Ha péva rehe ko árape ko'ápe ñaime ha'e haguéicha vy'apópe. Umi mbohape, mbohapy mba'e jahecharamo hag̃ua ha avei opavave ajekuaáva hína og̃uahẽ oúvo San Agustín ára ha mba'e tuichaitéva ko'ápe táva Mbokávape pe jehecharamo, pe ñemomba'eguasu. Ñemo'ã ku mboka oñemondéva ikateveháicha. Ko'ápe jaike guive ñasẽ meve jahecha tapicha hetia'éva hína og̃uahẽ rehe pe Señor San Agustín ára. Upéva rehe che ambojo'a opavavetévape vy'apavẽ ko ára guasuete og̃uahẽva rehe. Ha imandu'a opavavetéva rérape umi ojehekýimava ha umi oikovéva apytépe, ápe oñembohysýikuri umi ñande rapichakuéra, kuimba'e, kuña omba'apóva táva Mbokávare. Ha peteĩva umi apytégui iporavose peteĩ karai guasu che aikuaa jepe va'ekue, amba'apo jepe va'ekue hendive, oĩ va'ekue peteĩ karai mbo'ehára hérava Alfredo Viola, ha'e omoñepyrũkuri peteĩ aty guasu hérava Instituto de Investigaciones Históricas Doctor Gaspar Rodríguez de Francia. Ha peteĩete oúva umi apytégui peteĩ pa'i oñemboja va'ekue, pa'i ha'e añoite he'íva che aikese ko'ápe amba'apose ha amomba'eguasu pe Doctor José Gaspar Rodríguez de Francia rekovekue. Péva ha'éina Monseñor Brullaqui, ha che ha'e haguéicha peẽme añe'ẽ peẽme peteĩ karai guasu rehe. Pa'i ramo jepe, pe hembiapokue ojekuaa umi iñaranduvéva apytépe. Péva ndaha'éi ko ohasa reíva ko yvy ape ári, heta hembiapokue opyta hapykuerépe. Ha upévare apegua, embokavagua ikatu pejerovu, pemomba'eguasu pe pa'i guasuete ha'e va'ekue Monseñor Gurujáki. Heta vy'apavẽ opavavetévape g̃uarã, tajahasa porãite, ha pe mbo'ehára katupyry Lorenza Morel-pe, Morel de Marecos-pe avei amog̃uahẽse pe vy'apavẽ. Jepémo jehe'a'imi hína pe vy'a ha vy'a'ỹ, opavave jaikuaa mba'érepa. Jepémo upéicha, tekotevẽ mbo'ehára akóinte imbarete, oĩ hendive hogaygua ha ñaime guive ko'ápe jahecharamo ha ñaipytyvõ avei chupe pe hembiapópe. Ha'e noĩri ha'eño heta tapicha ñaime ijykére ha ijerére ikatu hag̃uáicha ñamoirũ chupe ko tembiapo guasúpe. Péape ndopytu'úiva'erã mbo'ehára, ha'e imbareteve ára ha ára ha oikuaa oguerekoha mokõi mbyja ko'ág̃a ohesapéva hape, peteĩva iména ha ambuéva imembykuña. Umíva ohesape hape ha hi'ã ñande ñamoirũ chupe pe jeguatápe. Aguyjevete mbo'ehára Lorenza, ndéve ha opavavete ápe nendive oĩva mbo'ehára Uber-pe avei, heta vy'apavẽ ko tembiapo guasuete rehe. Aguyjevetémante peẽme. Muchas gracias, mbo'ehára. Aguyjevete nde.